palabra prohibida es... ¿Qué? Espero que la palabra que me toque no sea algo que diga mucho. Papá. Ok, en fin, ¿cuántas veces digo esta palabra al día? Hola, hijo. Hola, pa. Tu palabra prohibida es papá, ¿verdad? Apúrate, llegarás tarde a la escuela. En la escuela... Hola, bro. Oye, ¿puedes llevarme a mi casa? Sí, bro, mi mamá nos puede llevar. ¿No puedes decir papá? No, pero sí puedo hacer esto. En casa... Hola, mamá. Oye, ¿qué pasaría si digo mi palabra prohibida? Nadie sabe, pero ni se te ocurra decirlo, ¿eh? Unas horas después... Hijo, tu papá desapareció. ¿Qué? Tenemos que buscarlo. Tiene que estar por algún lugar. Amor, ¿dónde estás? ¡Papá! Dije mi palabra prohibida. Ahora pasará algo terrible. ¿Qué va a pasar? Tu papá se convertirá en hermana. Mamá, ¿acaso ese no es papá? ¡Ayuda! ¡Estamos perdidas! ¡Perdidos! ¡Perdidos!